Steve agus we're géad fáilse ag an tuairisc surfala agus Aimsir. Is mise Ciarán í chuin. Tá sé fiochanniu le roinnt ceann na tornaí. Tá teocht 6 Celsius an éireannis, tá teocht 7 Celsius an uisce. Tá gí dhear a neasán agus tá luas 4,000 san uair faoin ghaoi. Tá na tanta 8 dróithe ar airde inniu. Tá sé fiochanniu le roinnt ceann na tornaí. Tá teocht 6 Celsius an éireannis, tá teocht 7 Celsius an uisce. Tá gí dhear a neasán agus tá luas 4,000 san uair faoin ghaoi. Tá na tanta 8 dróithe ar airde inniu.